Ok, hvaða möguleikar koma til greina? Og þá er svarið reyndar mjög einfalt við það eru svona grunninn til, ég vona að hefði hugsað þetta aðeins, grunninn til þá eru þrír staðir sem við getum geymt session state-ið á. Við getum geymt það í clientinum, við getum geymt það í serverinum og við getum geymt það í databasenum. Og þetta eru þrjár mismunandi leiðir og það vill til að ég ætla að kynna til söguna þrjú ný design pattern og þau heita client session state, server session state og database session state og eru mjög einfald að segja sig í raun og veru sjálf þannig að við erum með þess að þrjá staði þannig að byrjum á fyrsta client session state store session state on the client þetta er afskaplega einfalt þá er bara sett eitthvað í hérna clientin desktop applikasjónu eða apps, náttúrulega geyma hlutina bara í minni og geyma þessi inn í file þegar á lokar forritinu excellence og svo eitthvað svona á serverinum eða sérst á clientinum og svo getur hann verið að nota eitthvað server einhvers þar í cloudinu en veflausnir þær geyma þetta í þessum kökum eða kúki sem að þið þekkið vel og sem að fylgja með requestinu og svo framvegis það er líka að nota url til að geyma stateið og síðan fer á milli einhvers konar data transfer object sem að koma hann á milli en það er þá geymt til dæmis ef ég fer inn á stateless server þá getur ég fengið ID sem að tengir sem er ég og svo þegar ég fer ég bara inn á einhvern server hvaða server sem er og þá fylgir þetta session ID með sem að geti þá verið tengt mínum reikning eða account eða login eða eitthvað og þá veit serverin alltaf ok, þetta ID hérna sem er að koma inn það tengist þessum hérna gaur þannig að ég ætla að fara og gera eitthvað í databasenum fyrir hann og þetta er einmitt ákvæðan það sem rest var búið til eins og varum að tala um hvernig að nota við það? Þetta bara er mjög hendug þegar að gögnin eru lítil ég þarf ekki að geyma einhverja gríðarlega stóra innkaupakörfu eða umsókn einhverja flókna umsókn styrk eða eitthvað annars slíkt þetta gerir það þetta kallar á það að serverarnir þeir geta verið stateless og þetta getur búið til alveg mjög skemmtilega clustering og strategíur og failover strategíur sem að hægt er að setja upp og þá er það að nota bara middleware sem að bara allir serverar eru stateless. Þetta er svona draumurinn. Gallanir eru sá að þetta virkar ekki með stór gögn og ef að clientin crashar það náttúrulega jú, þá fer stateið en og síðan eru alls konar security issue og því að ég þarf að senda fullt á svona ID-um á milli og þetta getur verið prívat upplýsingar frá framvegis og þannig að þetta munstur henta svakalega vel ef að það er lítil gögn og ég er þá komin með stateless request inn á serverin. Nú ef ég geymi þetta á, þetta er nú algengast, þá geymir maður bara í serverinum og þá bara er þessi session tengd við notandan, við efkerum gera þetta svo sjálf, svo automatis fyrir manna, þetta er mjög einfalt og þá er einhver session object bara datastruktúr sem að þú getur nota og sett í og þetta getur verið binary, þetta getur verið object, þetta getur XML, þetta getur verið hvað sem er einhverstaðar er þetta bara geymt á serverinum og jafnvel í skrám eða eitthvað svo leiðins en þá þarf ég alltaf að fara inn á sama server og nema stateið flæði eitthvað á milli og ég geymi þetta bara í minni og stateið flæði á milli og er ekki í file þannig að þetta getur verið hvað sem er, getur verið í in-memory database þess vegna en það er geymt á serverinum og þá þarfum þetta server affinity concept til að fara alltaf inn á sama serverin það er akkurat til lausnir við það sem ég sýnum göttir þannig að það eru ákveðnar eins og til dæmis HTTP session síðan var í IOB standardinum sem er Java Enterprise Java Beans þar var stateful session bönir eitthvað fyrirbæri og hvernig að notum við þetta bara þetta er, ef við þurfum að geyma session þá er þetta einfalt þetta er ekki það er ekki gott að hafa ofmikið af stórum upplýsingum í þessu því að það tekur það bara býr til space complexity á vélanum gattan eru þeir að ef að serverin fer niður og clustering verður erfitt það þarf að flytja sessionum á milli migration, þetta er alltaf að verða betur og betra á þessi hugbúnaðar sem er að koma núna hann bara gerir þetta sjálfkrama, sessionin flýtur bara á milli og þú ert ekki að hafa ágjur af því
þessi datacentrar sem eru í boði, þeir gera þetta mjög vel. Og en það space complexity og síðan þarf að hreinsa upp inactive sessionum þegar hún þarf að time out og það hægt að gera það sjálfkrafa með því að stilla þessum webþjónum bara ef að kemur ekki hittin og serverinn í einhverja x mínútur þá default 30 heldur þá bara sessionunum hent úr minni. Ok, client og server og þá þriðji þá database session state. Stores session data as committed data in the database. Og hvernig virkar þetta? Þá bara þetta tengt í databasin og það getur verið að maður sé með bara einhver lykil sem fer á milli þá er það einhvers konar client session state sem er þá að flæða á milli en karfan eða state gögnin þau var þá geymd í þessum database og þetta er svona það er að skeima þetta til dæmis það sem hægt er að gera til dæmis að búa til svona segjum sem svo að ég sé að búa til körfur þá verður bara til körfur og stundum eru menn með svona af því að gögnin eru kannski að koma inn í gegnum margar transaksjónir yfir kannski marga, jável, lotur kannski ekki bara til dæmis ef ég myndi okkur umsókn ég ætla að sækja eitthvað styrkengst því það er að fylla út og ég er búin að fylla út alveg helling og síðan vil ég bara seifa og svo koma aftur setna þá eru all gögnin sem að ég er búin að búa til þau eru þá ekki tilbúin þetta er þá ekki record data í sjálfsög það er að geyma þetta í einhverjum svona temporary töflum körfur eru til dæmis temporary töflum og hvað gerur þá við temporary töfluna ef að notandi bara hætti við ég nenni ekki að klára þessa innkaupakörfu eða eitthvað svoleiðis þá þarf einhvern veginn að rækta að hreinsa þetta upp og síðan þarf að geyma þetta í svona pending data eða eitthvað svoleiðis og fara síðan yfir í record data þegar að búið er að klára umsókninni þegar ég segi ég ætla að skilja umsókninni þá fer þetta yfir eða því ég kaupi körfuna þá fer þetta og verður einhver ákveðin svona færslur sem eru geymdar þetta gerir scalability einfaldara þar að segja ef ég er með eitt stóran database og margar servera þá get ég sett fleiri servera svo lengi sem að databasin er ekki orðin flöskuháls þannig að þetta virkar alveg bara prýðislega í klosterum þar sem að bara bætt við serverum og gögnin eru persistent eru bara geymd og það þýðir það ef eitthvað fyrir niður þá eru gögnin að fá til tapar sérst ekki session gögnunum þínum gallandi eru þeir að þannig erum við að reyða okkur á database það er hann sem verður flöskuhálsinn og það gerir scalability alltaf erfitt og þá þurfum við síðan þurfum við að hreinsa upp drasl sem að er ekki klárar og bara notandinn hætti við umsóknina, senda hann aldrei inn og þá bara hangir þetta endalaust. En þá spurningin, hvað gerir maður við sessjónin sem eru bara döðar og ef ég er með client þá er það ekki hérna vandamál og ef það server session þá er það bara webþjónarnir þeir senda þeir eru vanalega með svona inactive message sem hún farð og svo ef það database þá það bara verið með einhverja rútin einhver svona process sem að fer í gang einu svona á dag og hendir drasli sem að enginn hefur snert og lotan er dauð en síðan er það caching er hérna temporary gögn sem eru geymd í minni milli requestana og fyrir til þess að auka hraða í stæðan að fara í databasin í hvert skipt og sækja hlutina og þetta bara sparar alveg gríðarlega mikið og til þess að rest þjónustur eru svona í grunninn til yfirleitt svona bara gett og er ekkert að breyta neinu og þetta kassa mjög mikið nú það sem að menn gera þegar kassa þessu það er náttúrulega ef ég kassa eða ímyndum okkur að ég sé með 10 vélar og einhvern veginn þá fer inn í alla vera þannig er í kassina þeim öllum sömu upplýsingar ég er að sækja kannski lista yfir eitthvað lista yfir tournaments eitthvað og þetta fer í minnið á öllum þessum velum í staðins að fara í databasin þá sækja þetta bara í minni síðan ger ég breytingu í databasinum á einhverjum tournament hvernig gerum við það? Þá er kassið outdated og það verður stale og þarf að refreshast og trixið sem hann hafa gert er tvennskonar, annars vegar þá hefur við timeout á kassinu þannig að eftir kannski 30 sekundur eða 1 mínútu eða 2 mínútur eða eitthvað 5 mínútur, þá bara er kassið útrunnið og það þarf að sækja nýtt þannig að það tekur alltaf þá smá tíma eftir að breytingin er búin að vera gerð í database til þess að hún skýlir sér í klientina það er einlegin, hinlegin sem er reynda miklu sniðuri er að vera með distributed caching sem er event driven cache
og það þýðir, eða message driven kassa, og það þýðir það að kassið í minni eins lengi og það bara þangað til að verður úrelt og þá það bara í minni og svo ef það breytt í databasenum þá send message yfir á viðkomandi vél og hún gerir, kassið, þennan hluta kassins ónýtan og sækir það næst, þannig að það bara send message og þetta mitt lausn sem að við skrifum hérna fyrir nokkur síðan þá var ekki tilfynna þannig að við hönnum þetta og skrifum svona message driven kass algoritma til þess að bæta performance og síðan í dag eru komnar kassings og lausnir eins og ekkassi og fleiri fullta lausnum sem að sjá svona gera þetta bara algjörlega sjálfkrafa Nú ætla segir einu praktísku dæmi taki hann eftir að á skjámyndinni hann til hægri þar ertu með 13 leiki þetta enska úrvalsdeildin þetta leikurinn 1x2 sem að við höfum verið að framleiða þetta fyrir danska ríkislottóið og þarna einhverjir leikir og notandinn hann smellir í þarna 2 fyrir efsta leikinn hann heldur að Queen's Park vinni hann þetta klúbbinn hann litla í Manchester og svo situr hann einn á Everton og X á einhver lið þarna og síðan bara sem svo hann fari bara og segja að ég ætla hérna að fara og kíkja hérna á einhver tipsblöð og eitthvað svona og svo kemur hann aftur inn á þessa síðu en þá þetta horfið og það var ein krafa sem var algjör bara showstopper krafa þegar vorum að útfæra þetta að það yrði að vera þetta fyrirbæri að Mark Schultz og við leistum þetta eftir það var mikið rifist hvort að þetta væri í kröfunum og svo framvegis en við leistum þetta bara með því að nota client session þannig að við settum þetta bara í kökur og svo ef hann kom inn einhvern tímann svo ef hann kom inn setnum daginn eða bara meðan þessi 1x2 leikur var opin þá geymdust öll merki og þarna var leiðin þá settum við bara client session þannig að síðan vorum við server session það var fyrir bara fyrir brás upplýsingar fyrir það sem ég að vinna með þegar ég býti miðan fyrir inn í sesjón og svo kaupiru kannski allt saman og svo vorum við með aðra sesjón í databasenum sem var legal sesjón sem var bara leið og notandi kom inn þá skráðum við allt trökkum allt í databasen og vegna þess að við þurftum að geta búið til alls konar upplýsingar rakið hvernig einast að notenda hvenær hann lokkaði sinn, klukkan hvað og hvað hann gerði allt trakkað í database þannig að var til database session sem geymdi alla þessa hluti ok, þá erum við með eitt svona quiz hérna we are building an application for processing development grants the application is complicated and users can log in anytime and continue work on their application which design pattern would be used for storing the session og svo koma þarna valkostinir, client, session state, service session state, database session state og no state required